Вопрос задавать де, хьо отвечать де. Вопрос, я сам удар, но вот вопрос. Слушайте, не? Муха хета, Омар-Хьаьжа, вовх? Вовх Дала гӀастам бу, хьал тӀе долуш. Вовх, бакъдар дийцича, вайн ца меттачу агӀор, хӀинца хаза дика тадаьлла, халкъ самадаьлла, халкъ кхетавелла балха. Тахана мацалли, шелалли, хьагалли, и проблемаш цхьана юкъе летта вай. Ну, и проблема массо а хенахь йолуш ю. Делахь мел чӀогӀа ша мацделла, шелделла, гӀелделла адам, шен мохк, независимость, шен даймахке паргӀат хилар, хаза бусурба Ӏедал динехь хилар сатийса тахана хьагойтуш ду вай халкъ. Иштта чӀогӀа решающий момент ю хӀинца халкъана тӀехӀоьттина. Тахана массо а имане хилар, бертахь хиларий, хӀоранге денал хиларий, къонахчул хиларий, къонахчун къаьсташ хиларий, основном и тӀехӀоьттина, хӀинца вайна зама тӀекхаьчна. Таханал цхьа наха цхьацца дийцарш дийца, шайга-шайгара цхьацца хӀума дуьйцу. Даже сан сайн тайпана нах, суна бу аьлла хеташ болу нах, юьртара нах, иштта массо а агӀор проблемаш хуьлу, цхьана дика, цхьана хӀуманна а метте буьйлабелла, тӀехбевлла лелаш бу аьлла. Таханалца ас сайн дина болу дика болх хӀун бу аьлча, сайн халкъий, мохкий, мостагӀчун тера а боцуш, шен хӀора хьайн махка тӀе хьо да ву ала йиш йолуш, хьайн мехкан да ву ала йиш йолуш, массо а агӀор хьайн махка хьуна, цу мехкан да а ву, цо махка Ӏен бакъо йолуш ву бохуш дерг, хьайн мехкан да хила хьо йиш йолуш, хьан мохк хьан мостагӀчух паргӀат болу хан ю. Бакъду, хьан мостагӀчунна хьан мохк кара а болуш, хьо хьан мостагӀчунна кара хилча, хьо лай ву хьайн мостагӀчунна. Лайла дуй шена тӀера дӀа ца даккха гӀерташ волу лай, оцу махка лайла тӀера дӀа ца даккха гӀерташ волу лай, шозза лай хила хьакъ ву, аьлла, хьалха дуьйна аьлла ду хӀума. Вай шозза хьаха баьӀуза лай хила хьакъ болуш нах бан а бу, Дала мукъ лахь, уьш шайн оцу халкъара бовдда а бац. Тахана къонахчунна, цунна шен къонахчалла а гойту меттиг ю, денал долчунна шен денал гойту меттиг ю. Яра дуьне долийчхьана, хьалхара ойла ян зама хилчхьана, вайн наха хир ду а бохуш, хилаза дар дац бохуш хилла долу хӀума тахана вайн гучудаьлла а ду. Тахана